Það hefur staðið þó nokkuð mikill styrum þjóðkirkjuna síðustu dagana. Ástæðan meint vanhæfni hennar til að taka á kynferðisbrotamálum sem hafa skotið kollinum sum aftur og aftur án þess að þætti tekið á þeim með viðunandi hætti, biskup Íslands. Karl Sigurbjörnsson gestur okkar í kvöld. Velkomin til okkar, Karl. Okay, fyrir. Byrjum bara árið 1996. Þrjár konur leita til stígamóta, ræða þar við konu kynferðisofbeldi sem þar segja Ólaf Skúlason hafa beitt sig. Þar gerðu málið opinbert, einn þeirra dró sig svo til baka og að sögn vegna þrýstings frá þér. Geturðu sagt okkur í stuttu máli hver þín aðkoma var að þessu máli og hvers vegna kirkjan kaus að hvetja til þess að draga ásakanir til baka frekar en að stiða þér? Ég neita því alfarið að kirkjan eða ég hafi verið að hvetja þær til að draga til baka. Þær leituðu til mín. Þarna, tvær konur og báðu mig önnur þeirra fyrir milligöngu annars prest ég þá prestur í Hallgrímskirkju, Reykjavík það sem ég beðin að hjálpa henni til að ná sáttum við kirkjuna eins og hún orðaði það hún vildi, og hinn konan baði mig að hjálpa sér að losna út úr þessu máli hún vildi draga ásökun sína tilbaka ég gekk þannig inn í þetta mál hitti báðar þessar konur að máli en sagði hún hvers vegna hún vildi draga ásökunina tilbaka já, það var mikill þrýstingur held í samfélaginu og mikill æsingur og ég upplýði það einhvern veginn að það væri að þeim toga það bara álagið væri of mikill í þessu og ásakanirnar á alla kanta nema það að alla vega sko vísa ég því algjörlega á bug að ég hafi beitt þessar konur þrýstingi ég fór inn í þessi mál algjörlega á þeirra forsendum til þess að styðja þær í að ná þarna að kemist sátt í málið og sú tilraun bar ekki árangur Sátt í málið var í þeirra huga að Ólafur bæðist fyrirgefninga og það var hann ekki tilbúin að gera. Nei, hann neitaði því alfarið og þá var ekkit meira að ræða að þetta snerti. Það að segja, þá gat kirkjan ekki gert neitt meir? Já, kirkjan, sko, ég kem bara þarna inn í sem sóknaprestur og sálusorgari í rauninni. Og einhverja hluta vegna þá báðu þær, leituðu þær þarna á sjár og ég treka það, ég gerði það fyrir orðastað þeirra. Engin annar ítti á það og alls ekki í kirkju yfirvöld. En ykkur ber ekki alveg saman þetta nú bara síðast í kvöld, segir Sigrún Pálína að og við beðum hann að þó ekki væri nema fyrir sjúka móður hennar að hætta. Já, þetta, ég bara hafna þessu algjörlega, þetta stendst ekki. Og það ýmislegt í frásögn þarna sem ekki stendst að mínum mati. Þarna stendur orðgegn orði og ég harma það. Og ég baði nú Sigrúnu Pálínu afsökunar á því, fyrirgefningar á því að ég skildi ekki standast hennar væntingar þarna í þessum efnum og ég harma það virkilega að það skuli vera konur sem að beri það innra með sér að ég hafi verið að beita þær þrýstingi og komið illa fram við þar. Það þykir mér hörmulegt til að vita og afar sárt. En trúirðu þeim á þessum tíma? Og ég tel að maður hefur ekkit leyfi til þess að véfengja þetta út af fyrir sig og að eitthvað hræðilegt hefur gerst. Eitthvað hefur gerst sem hefur hvílt á þeim síðan. Það, ég get ekkit véfengt það. En hefði þá ekki verið eðlilegt að máli héldi áfram innan kirkjunar? Þú segir það að þú lagðir fullan trúnað á það sem að það er sögð?
Já, sko, mál, já, sko, ég var alveg tilbúin til þess, en sjáðu, málið fór aðra leiðir. Það, sko, kirkjan bjó ekkit yfir neinum úrræðum sjálf, en í þessum efnum, það voru, nema það voru bara hinn almenna dómstóla leið í landinu. Hins vegar, einsetti ég mér þá og hef unnið að því að það væri búið svona hnútana innan kirkjunar, að það væri hægt að taka á svona málum. Sko stofnanir kirkjunar þá, kirkjuráð og prestastefna og þessar stofnanir, þær voru að tala þessi mál, en það gat engin neitt gert, af því að það engin var þess umkomin að dæma sekt eða sakleysi í málinu. Þetta mjög alvarleg ásökun og engin, þarna var engin aðili sem gat skorið úr það. Þarna stóð orð gegn orði. En núna innsettum okkur það í kjölfærið á þessu að læra þessari reynslu og búa þannig farveg fyrir fólk sem leitar eða kemur fram með svona reynslu eða að það geti fundið farveg fyrir það sem utan við hið kirkjulega kerfi. Ef við höldum okkur bara augnablik því að ég held að það sé mikilvægt að klára þetta mál Ólafs Skúlasonar. Dóttir hans skrifaði þér bréf á vordugum 2009, baðum fund með þér. Það leiðir endar heilt ár þangað til kom svar við því. Veistu hvers vegna það tók þetta langa tíma? Já, hún við áttum fund. Og hún óskaði eftir að fá að hitta kirkjuráð. Hún óskaði líka eftir því að Sigrún Pálína fengi að hitta kirkjuráð og eins rætti hún ýmis mál sem að kirkjan ætti að taka á og athuga betur í því hvernig staðið er svona málum. Og þetta, það var, við einhentum okkur í þá hluti. Fundurinn með henni, fundur kirkjuráðs með henni var aldrei settur á oddin af hennar hálfu eða tímasettur þannig. Þannig að það má svo sem segja það eins og ég sagði við hana þegar hún kom svo á fund kirkjuráðs daginn að ég baðst velvirðingar því að skildi hafa dregið. En hún skildi hafa dregist en hún ítrekkaði það að það hefði í sjálfu sér ekki verið mál fyrir hana að nákvæmlega tímasetningin á því aðalatrið var að fundurum var haldin. Og þetta var sláandi fundur. Við heyrðum eða lásum frásögnins kirkjuráðsmannsins af þessum fundi þar sem Guðrún Ebba, dóttir Ólafs, lýsti grófu kynferðisofbeldi sem hún sagðist hafa orðið að þola af hendi föður síns á barns- og unglingsaldri. Og hvernig hún vonast til þess að hennar frásögn og vinna yrði til þess að kynferðisbrotamaður kemist aldrei aftur til æðstu metorða. Trúir í Guðrún Ebbu? Ég vil segja sama og ég sagði áðan. Sko, við eigum náttúrulega aldrei að, við verðum að virða það þegar að fólk kemur fram með svona sögur. Og allavega þegar að er að ræða börn. En ég get ekki kveðið upp dóm í þessum máli. En við erum ekki tala dóma. Nei, en ég vil að bera virðingu fyrir hennar sögu, ég vil bera virðingu fyrir því að hún kemur fram og flytur sitt mál. En það að bera virðingu fyrir, er það að trúinni eða ekki? Þetta er eiginlega svona já eða nei. Já, það er vandi að svara þessu. Ég vil allavega ekki rengja hana. Ég hef engar forsendu til að rengja hana og ég hérna... Þá lítið svara yfir að já. Ég allavega tel ég það að við verðum að taka svona alvarlega og við verðum að taka alvarlega þá kvöl og sem að þarna býr að baki. Og ég vil bara ítrekka það að við og taka það undir með Guðrún Ebbu í því að það er mikilvægt og að svona hlutir, náttúrulega þetta er eitthvað hræðilegasta ásökun sem hægt er að bera fram
á nokkurt mann. Þetta er einhver hræðilegasti glæpur sem til er. Einmitt, og liggur þungt á fólki. Ha, og liggur þungt á fólki, eyðilegur líf. Þetta er sálarmorð og á ekki að líðast. Og samfélagið allt á að standa vörð það að ekkert barn verði fyrir slíku. Við getum aldrei komið algjörlega í veg fyrir það, en við eigum að leita allra ráða til þess að koma þeim til hjálpar sem að verða fyrir slíku. Og þá komum kannski að þagnarskyldunni sem að hefur verið í umræðunni. Þú hefur sjálfur sagt að prestan byrja skylda rétt eins og öllum öðrum stéttum að tilkynna ef að þá grunar að barn sé beitt ofbeldi, hvort sem það er kynferðisofbeldi eða annað. Gildir það sama fullorðna einstaklinga? Hvar liggur línan í þessu? Frá hverju eiga prestar að segja? Sko, þagnarskylda presta, trúnaðarskyldan, hún er mjög rík. Hún er í rauninni algjör. En barnalögin taka alveg skýrt fram að þau taki síðu hérna já þeirra ákvæði eru hafa forgang þar að segja tilkynningaskyldan þegar barn hafi hlut hefur forgang fram yfir ákvæði laga og siðareglna embættis stétta þagnarskyldu það alveg á tæru að prestur ber tilkynningaskyldu í þessum efnum Fólk eru jafnvel krafist þess að síra Geir Vogi missi hempuna vegna hans túlkunar á trúnaðarskyldunni. Hefur rætt þetta við Geir? Ekki ennþá, það kemur að því. En þetta Hvað heistu segja við hann? Ég það mun ég segja við hann. En ég stend alveg fastur á þeirri því að embættismaður kirkjunar, hann hefur unnið eiða því að lúta lögum íslenska ríkisins og íslenska lýðveldisins. Og hvað þýðir það þá? Já, hann skildur að gera það og hann verður að láta það koma skýrt fram að hann gerir það í þessu tilviki og það mun hann áraðanlega gera. En það er mjög mikilvægt fyrir okkur, fyrir kirkjuna, eins og allar þær stéttir sem hafa með börn að gera. Að það sé alveg á hreinu að foreldrar og aðrir geti treyst því að börnunum sé þar óhætt og það sé tilkynnt það ef eitthvað fer öðruvísi en á að vera. En það þú talar barnalögin, þetta gildir það. Barnaverndarlögin, En hvað með fullorðna einstaklinga? Segjum, við getum tekið organistan í bústaðakirkju sem varð vitni að ýmsu meðan að starfaði þar með Ólafi Skúlasyni. Varð síðan hans sálusorgar eins og segir í bréfi sem hann sendi til kirkjuráðs með Sigrúnu Pálínu. Og þar sem hann sagðist að vera bundin trúnað af því sem þeim hefði farið á milli. En hann gæti þó sagt að Ólafur hefði trú honum fyrir því og nú vitna í beint að hann var haldinn mikilli kynferðislegri þrá eða löngun sem kom fram í óeðli. Hefði organisti til dæmis, hefði honum ekki borið skylda til þess að segja frá þessu? Sko, ef hann væri prestur, ef þetta er prestur að tala við kollega? Já, það er nefnilega það sko. Nú veit ég ekki. Ég veit ekkert um þetta. Spyrja um munin á börninu og fullorðnu fólki. Gildir þetta ekki um brotið fullorðnu fólki? Já, það er nú það sko. Nú veit ég ekkert hvers eðlis þetta, þessi trúnaður þeirri milli var. Ég vil ekki eiginlega leggja dóm á það. En þetta er eitthvað atvik sem hann lýsir fyrir yfir 30 árum. Og núna allavega vitum við það. Að núna er fólk almennt miklu, miklu meðvitaðra. Sem betur fer fólk meðvitaðra mörk hins leyfilega þarna. Og það hefur tekist að vinna að vitundarvakningu í okkar samfélagi alvarleika kynferðisbrotamála. Og það er bara eitthvað sem við hérna á kirkjan og vill styðja það. Það fólk sem er að vinna því. Og vill stuðla því að okkar samfélag sé opið og vakandi fyrir þessu hlutu. Nú Sigríður Guðmundsdóttir, sóknarprestur, til dæmis lagt til að það verði stofnun sannleiksnefnd með aðkomu ýmissa sem að fari yfir, sem fari líka í fortíðina. Komið staði hvort mála þessu tagi hafi verið þöggun niður innan íslenskur kirkjunar rétt eins og hefur gerst á erlendri grundu. Verður þú tilbúin að samþykkja það? Sko, ég hef mjög íhugað einmitt þessa leið og rætti það vera á þeirra. Þennan möguleika, hún svolítið flókin,
þetta er svolítið flókin leið, en mér finnst hún fullrar athygli verð og hún sé skoðuð og eða aðrar þær leiðir til þess að skoða þessi mál. Því að það er náttúrulega, það er afar hörmulegt til að vita að það sé einhver hópur fólks þarna úti sem að situr inni með mikil sár og mikla sorg vegna framkomu kirkjuna manna. Ég bara harma það af dýfstu hjartarótum. Er það ekki einmitt kannski málið það þegar þú talar að það sé ekki hægt að dæma látinn mann, hann verði dæmdur af æðsta dómstóli, sé hann til. En er ekki málið það að þó að maður sé látinn og þá Ólafur gafst tækifæri og biðast fyrirgefningar eða sem hann kaus að gera ekki meðan hann var dögum. En hann vann hins vegar þessu stofnun í hvers umboðið hann starfaði. Málið endar hjá henni. Er það ekki ykkar að klára að vinna úr því vegna þess að það er ekki beðið dóm heldur kannski frekar viðurkenningu? Já, það er nú það. Ég tel það að við séum að reyna að feta okkur áfram í því hvernig við vinnum úr því. Það er ekkit einfalt mál að gera það. En við viljum gera það öllum og þeim því sem í okkar valdi stendur. Hitt er hins vegar kristnum manni mjög ofarlega í huga og á að vera það. Dómstóllinn hinum megin? Það er sá þinn æðsti dómari sem að við stöndum all frammi fyrir. Stöndum þurfum að standa reikningsskil fyrir. Þetta eru samt brot sem eru þessa heims og krefjast úrvinnslu hérna megin. En þegar að viðkomandi er horfinn af sjónarsviðinu, þá er erfitt við eiga. En þá eru þetta ráð umhyggjunar og sálgæslunar. Og svo þau ráð sem að við höfum og við verðum að beita að búa svo hnútana að slíkt endurtaki sig ekki. Trúverleikinn er náttúrulega það mikilvægast sem nokkur trúfélag hefur og nú voru fréttir af því í dag að fyrirspurnum úrsagnir úr þjóðkirkjunni þeim hefði fjölgað síðustu daga, væntanlega í tengslu við þetta mál. Hefur þið velt í fyrir þér að stíga til hliðar, kannski vegna þinn að tengsla við þetta mál eitthvaflega? Telur þið njóta traust þess hluta þjóðarinnar sem í þjóðkirkjunni, sem eru tæp 80%? Ég tel mig gera það, já. Ég tel ekki að ég hafi gert það af mér sem verðskuldi að ég segi af mér. En ég stend undir, ég verð að lúta því ef að menn meta það þannig. En þeir sem að þau mál fjalla, en ég er ekki, ég mun ekki á þessu stigi gera það. Ég tel það að ég hafi að bestu samvisku reynt að vinna þannig af heilindum í þessum málum innan okkar kirkju að það sé tekið af festu af slíkum málum sem uppkoma í dag og að það sé búið svo hnúta að eins tryggilega eins og mögulegt er að það endurtaki sig ekki. Að allir þeir sem starfa á vettvangi kirkjunar, þeir séu meðvitaðir það, þeir mörk hins leifilega, þeir séu meðvitaðir skildu sína og ábyrg gagnvart börnunum sérstaklega því að þau eru eiga alltaf að vera í forgrunni í starfi kirkjunar, eins og í samfélaginu yfirleitt. Settum punktin hér. Kæra þakki fyrir komuna, Sigurkarl.